Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat sahabat angler dimanapun Anda berada, salam satu joran. Hari ini saya dengan Bang Boni mau mencoba memancing ikan nila. Dan lokasi kita berada di bendungan Waisamet. Ini masih termasuk bendungan terbesar di dunia. Dan debit airnya pun alhamdulillah kosong. Kabar Bang Boni, hari ini kita dapat ikan enggak ini? Ya, dapat ikan enggak hari ini? Oke, saksikan keseruan kita nanti. Jangan kemana-mana ya, tetap pantau video kita terus. Kita akan menyeberang kali dulu. Tempat spot kita hari ini sangatlah ekstrim. Iki nggone itu kan iki asline iki. Ada salah mau ya kan? Iki asline nggone gitu. Iya. Ini tempatnya bagus banget dari pancingnya sih. Oh, pancingnya Mas Tato. Mas Tato angler dari Bali. Dari Bali dia. Iya. Nah. Sangat-sangat ekstrim sekali. Awas, ada kayu kering, baik-baik. Ini kayu kering semua ini. Makanya saya beli umpan pelet dari Jawa. Ini boleh. Ini baru, tempatnya bagus ini. Oke, Bo, ini oke, sahabat angler, ini tempat kita spot hari ini. Mudah-mudahan tidak boncos ya hari ini. Ya Mas Bro ya. Mantap. Alhamdulillah bro, kita strike hari ini. Gagas. Babon bro. Alhamdulillah bro, kita hari ini ada rezeki. Babon bro. Mancing loro toh? Iya loro. Timbulmu ampuh ya bro ya. Yes. Alhamdulillah hari ini kita dapat rezeki. Oke guys, mantap guys. Bukan main-main ini. Ini umpan lumut. Racikannya Mas Boni. Mantap. Lanjut. Mantap. Hari ini kita strike. Emang. Kita strike lagi bro. Umpan racikan kita berhasil bro. Alhamdulillah hari ini saya strike 2 kali bro. Babon bro. Nah inilah babon-babon. Inilah babon-babon. Ini umpan racikan Mas Boni. Alhamdulillah kita strike 2 kali. Mas Boni. Mantap bro. Memang. Sedap Mas Boni. Wih. Mantap bro, 5 jari lebih. Wes kesel wes. Halo, kita strike lagi bro. Strike yang kedua kali nih, babon. Ini bro, yang tadi bro, yang pertama bro. Ini tadi yang pertama, ini yang kedua. Kita pakai racikan umpan dari Mas Boni. Teman-teman angler Sanusantara, jika mau mancing bergabung bersama kami, bisa hubungi kami lewat WA ataupun Facebook. Oke, mantap. Lanjut. Ini tempat spot kita hari ini
Tempatnya memang seperti ini, Wah, tapi pedot. nyatanya ikannya besar-besar sekali. Wah, tapi ini gantungannya ini, Bro. Cepet sih, sing Ekonomi, mah cepet ekonomi. sih. Dan marem. Jadi gue. Gawane lho ben. Hei. Mrotoli kok kuwi neleme. Iya, Amai. Ini racikan apa tadi? Mas Boni, Bro. kowe lumute entek. Mama, Kuwi lho. luar biasa. Luruan. Lumut terakhir, tadi umpan terakhir ini. Sampai di tempat kita habis. Benar-benar kosong. Ini, Bro. Ketepangkan, Bro. Di to, Miki. golek tato Oh. lho. Mantap. Alhamdulillah hasil hari ini. Oke guys, hari ini kita udah pulang karena waktu udah sore. Sudah jam setengah 6-an lah ini. Alhamdulillah kita hari ini ada hasil. Ini teman-teman angler kita di belakang. Luar biasa. Sungguh luar biasa. Jangan lupa ya nanti like, komen, dan subscribe agar kami lebih semangat membuat konten video selanjutnya. Oke, terima kasih. Sampai jumpa di video-video yang lain. Mancing, mantap.